Lub nplaum puab tua yog tsib tuj, lub nplaum puab tua yog tsib tuj na. Puab sib phim puab tua na. Zaj no tsis raug, ho raug pem qaum zos los? Qhov no txhoj pem ua yog, cov pob zeb txhoj pem ua yog. Tswv mas tsis tsim nyog tso cai rau puab tshuav tuaj ua hoo nkas xwb mas nyob ze ze niam txiv pej xeem tej zog no. Tej hoo nkas tej khaj fais tsis tsim nyog tso cai ua na. Mab dag mas yuav tsum ua kom dleb li 5 kilomev xwb. Tag tag tsev os. Coob no loj tsis loj, yog tuaj li 1 kilomev na cov na. Tuaj ces raug ces nws nkuj nta xwb na yeej tsis caj na. Nws tuav na, nws tuav na. Thaij rau ces na, khoob tag. Laj kab piam tas laj kab lawm. Tsev puag ta. Meem puv hab. Saib lawm. Nej tsis xav tias tuaj tua yav tom ntej no, tej pob zeb no tsis raug peb los peb tej vaj tsev twb tsis Tshaj plaws li thiab. Mob ces tus ntxhais no nws yog Hmoob Thoj tab sis nws yuav peb yog. Qhov no mas keej xyuv tom tod tuaj koj seb cov tag nag no seb nws tub Hmoob Thoj yog Hmoob Thoj ces hais kom nws tus txiv ces sab li cas sawv daws tuaj, ib yam tuaj rau hlav, tuaj kho rau hlav. Mas hais rau cov nom nas kab txuag kom lawv tsis tau na, yog ua mas tsis tau li os. Tau na, tau li os. Tsis tau no ces ua. Ntshe Vaajtswv los kuj yuav tau ua raws li ntawd. Tab sis mas mej ua niam ua txiv tub vaj xeem niag poj niam nyob ntawm lub tsev ntawd. Li ntawd, tsis pom laj kab dhia tas, pob zeb tuaj pom pom mas. Es cov pob zeb ntawd ne, mas nrog cov me nyuam nyob puag tod yeej tsis pom. Tsev puag ta tsev os. Puag ta tawg tas ntau tas. Ua, kuv twb tsis pom rau ntuj lawm. Kev lawm. Kev ces ntsoog tag nrho du lug li zoo me nyuam nyob tsev lawm. Yog me nyuam nyob tsev ces ntshe tu lub ntsho li lawm, no tsis tiv tug na, mas zoo li mus teb tas. Nqa thab los ntho tsev tawg tas. Qhov no tid ntshe twb yog 500 mev as. Ntawm lub npa nplaum no tuaj los no muaj li 500 mev na. Ib lav kiag yom, ib lav tid na. Haib heev tiag tiag li lub nplaum no tua mas tias tsib tug no na. Heev tas tas, tsev tawg tas. Haib heev tshaj plaws. Tus no twb yog li 1 kilomev na, yav tuaj na. Txoos nkawd leej nqa. Lub pob zeb yav tuaj tim ub tuaj na. Lub pob zeb yav tim ub no loj tiag tiag, yav tuaj txog 500 mev na. Lub pem teb puas yog? Yog los. Tuaj xa lub tsev no lub qhov loj loj ko no yog tej lub qhov loj loj ko tshaj plaws tod. Loj tiag tiag lub pob zeb no. Tsev koob tas lawm, tsev os. Zoo tag nrho li lauj. Tsev ncaj roob na, tawm roob na, tib sawv daws na.